bermula keinginan dan cita-cita yang dituju oleh orang-orang yang sudah pinanduk lawan Allah. Orang sudah pinanduk lawan Allah, nang dikahandakinya nang pinanduk lawan Allah tadi. Pertama, hendak bujur menjadi hamba. Nang kedua, hendak bujur maasi disuruh oleh Allah. Jadi membujurkan diri jadi hamba. Jangan sampai kedudukan di hamba itu berubah, timbul duduk di ketuhanan. Sebutkan. Nang kedua, bujur maasi apapun yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada mau mahwal, kada mau meninggalkan, kada mau meremehkan sesuatu yang disuruh oleh Allah Ta'ala. Itu dasar kata-kata Ibnu Athaillah. Jadi ujar sidin, orang-orang wali, orang-orang soleh, orang yang sudah tamat belajar sifat 20, amalannya itu membujurkan diri jadi hamba. Itu nang inya amalakan. Jadi nang sugih jangan mengaku sugih, nang alim jangan mengaku-ngaku alim, nang bapangkat jangan mengaku hebat dan harap. Bilanya nang sugih mengaku sugih jadi Tuhan. Bila nang alim mengaku diri alim jadi Tuhan, dan lain sebagainya. Dan apa aja nang disuruh oleh Allah, inya itu membujurkan gawian nang disuruh tadi. Arti membujurkan di sini, inya menggawi itu semata-mata karena disuruh, bukan karena lain dari itu. Kada hendak ini, kada hendak itu, nang penting tugas dilaksanakan. Titik. Hendak pujian kah? Ada. Hendak sugih kah? Ada. Pokoknya orang menyuruh gawi, itu ngarannya hukukir rububiyah. Nah, lalu penjelasannya, a'la min matlabi ghairihim. Bermula tujuannya orang yang sudah tamat belajar sifat 20. Jadi cita-cita tujuan orang belajar sifat 20 paham, untung paham mengerti, tinggal yang diamalkannya apa? Nang dua macam. Nah, keinginan orang yang seperti ini adalah lebih mulia, lebih tinggi min matlabil ghairihim daripada cita-cita orang nang kada tuntung balum sifat 20-nya. Kalau orang telah, maaf, sekedar contoh, Qori itu mengaji leh paseh. Jadi mulai belajar mungkin lawas kan menjadi Qori itu, ya Allah, nang ikas paseh saja lawas. Belajar huruf dulu, alif, ba, ta, sa, sedikit-sedikit. Imbah itu pulang, belajar pulang iqlab, idgham, ikhfa, izhar, idgham bila guna, idgham bi guna, ya kah? Batu belajar pulang mat, memanjangkan huruf, kadang mengikas memanjangkan hintalu aja bang. Ini, ya kah? Bila ini ketemu ini, panjangnya seini. Bila ini ketemu ini, panjangnya seini. Ya kah? Tuntung itu paseh caranya. Tingkatkannya pulang, kiraat 7. Tuntung lagu. Kada kegampangan jadi Qori lah. Nah, tapi orang ini kada tahu di tauhid, maksud kada tahu, kada matang belajar sifat 20. Nah, tampil si Qori ini, padahal inya mendapatkan paseh itu aja udah beberapa tahun mengaji. Kalau orang belum mantap di Tuhan, mengaji bisa jadi tujuannya minta didengari. Itu tujuannya. Nang jadinya mengaji itu. Maka terbukti mek mati ampih. Kan ada bukti bahwa inya tuh nang diuntingnya apa? Minta dengari. Hatam mengaji ta. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mati mek pinggit jonya dulu. Maka minta jam. Bunyi hanya Bismillahirrahmanirrahim. Ujar. Mati pulang pinggit pulang. Orang minta dengari. Nang jadinya mengaji supaya didengar orang. Itu tujuannya. Ini keinginan dan cita-cita nang randah. Nang dikehendaki secara logika aja, mun orang memuji kabul hajat. Tapi sebatas apa dah kabul hajat?
sikong nang memuji 2, 3 siapa dah emon memuji busi orang kada dalam heraninya ya nang ta a'udzu billahi minasyaitonir rajim sini pulang a'udzu billahi minasyaitonir rajim sini pulang supaya bangunan nih orang a'udzu billahi minasyaitonir rajim sini kurang sadaqallahul azim terus kada dengar ayatnya lagi kenapa inya kada kabul aja ada orang nang tahu di tauhid inya dipuji kah kadakah di Allah akankah kadakah kada begitu ma Allah akan urusan orang kada ma Allah akan urusan orang urusan inya disuruh Tuhan mengaji itu tak kada buat dalam urusannya kada buat nah itu justru itu orang nang sudah ma'amalakan tauhid hatinya itu tinggi mulia dibanding hati-hati yang lain sawaun kana abidan sama ada yang lain dari orang nang ahli tauhid tadi orang nang ahli ibadat ini orang ada makomnya ahli ibadat harapan sudah Quran sejuz sehari tahajud tiap malam puasa sanayan Kamis ahli ibadat mun baca Quran saja kada tuntung kada berdiri membaca dalail mun kada tuntung kada berdiri tahajud jam 3 pasti bangun bejam apa namanya apa bikir jam bikir kada pokoknya bangun iya kah maka pulang mulai sembahyang sunat wudu sembahyang taubat ya Allah sembahyang hajat sembahyang witir 11 rakaat ayo hanyar berdoa yasin tabarak waqiah kada tuntung kada ampeh ahli ibadat tapi orang ini belum paham bujur sifat 20 paham di ibadat sejahnya bedawi ya guru ya adakah amalan guru adakah wiritan tapi sifat 20 nya belum mahir lagi lalu inya beribadat bisa jadi nang diuntingnya apa nyaman hidup tenang tuh lain Tuhan nyaman hidup tuh lain Tuhan nang dituju tuh nah oleh karena itu awalu wajibin 'alan nas ma'rifatul ilah bistiqam pamulaan nang perlu belajar lagi mulai anom sifat 20 13 tahun Nabi di Mekah pelajaran yang disampaikan sidin ketuhanan setahun sebelum hijrah ke Madinah baru turun Isra Mi'raj sembahyang 5 waktu belum ada kisah sembahyang lagi belum ada kisah wudu lagi nah oleh karena itu siapa yang lahir itulah konten misalnya lah kawin 9 bulan 9 hari lebih misalnya beranakan jadi anak itu diajenakan di telinga kanan dikomatakan di telinga kiri begamat sama kayak di langgar di masjid itu ajannya ya kan Allahu Akbar adzan muntung kita ke telinga kanannya supaya Allah itu berdahulu telinga kirinya komat bacaan munnya hendak juga inna anzalna sekali atau 7 kali buka kitab bajuri sambungannya hanya qul huwallahu ahad 3 kali apa supaya bayi ini yang pertama didengarnya Allah kemulaan tahu di Tuhan dulu bayi ini nah jadi bisa ya aja enggak kalau kesalahan menyangkut nikah itu wajar biasa aja gugup kita aja ya kalau nonton coba ikan menang nikah saat ada sing suaraan nah itu tuh disunatakan adhan di telinga kanan disunatakan qomat di telinga kiri mbah dimandi sudah mbah dibersihi sudah berdiri menghadap kiblat
azan makan Allahu Akbar. Niat hati itu kalau bapak mudahan anakku ini pinandu lawan Allah. Bila sudah pinandu jadinya menuju lawan Allah. Nah, kena gonol ujiannya kenapa kakanak ini pinandu lawan duit. Ini ngalinya nih. Jangan mulai lagi halus tuh kita takutani lawan duit. Hayu duit. Jadi seperti wanita. Ini hayu hantu. Lo takutan non hantu ya kan? Jalan terus waktu dan waktu ya Allah. Nah jadi lalu ada yang menuju duit, ada yang menuju pangkat. Maksud menuju di sini pahabisan cita-citanya, bukan berarti orang mencari duit salah, maaf lah. Jangan diartikan orang mencari duit salah. Maksudnya nang ditujunya terakhir tuh duit itu nang salah, bukan ibadat dan Allah. Kalau orang mencari duit hendak pulang haji, hendak beribadat, hendak nyumbang masjid langgar, tujuannya Allah itu disuruh. Nang salah nang menginginkan duit itu pahabisan, bila dapat duit selesai ya nang engken nya pahabisan pak. Imbah ini apa kedai sampai saking bungolnya si nang bercita-cita duitnya, jangankan orang ditolonginya, inya sendiri kada anyang dengan itu duit. Ayo berjalan hakon ke pasar baru karena berhitung beojek 5.000, betaksi 3.000, bakalotok 2.000, bakunyong si bungol duitnya ada, bukan kurang aja nang kada dapat duitnya. Inya serangan kada merasakan nyamannya itu duit ya kan? Justru itu pamulaan sifat 20 dulu kajal ke dalam hati agar tujuannya bila menuju duit tercabang hati, bila menuju pangkat tercabang hati, bila menuju pujian tercabang hati. Jadi amun orang tuh sifat 20 kada mahir, ada menutup kemungkinan anunya nih kada sampai ke Tuhan, sinyalnya nih paget di tengah jalan ya nang lalu ketujuh ambungan hidup nyaman lah. Orang ketujuh ambungan tuh nyaman lah, ketujuh di ambung itu nah. Lalu ujar ulangnya lah, siapa bujur menuju Allah berarti lah ini jaga jalanan lah, ini pangkat, ini kada berpangkat, ini pujian, ini hinaan, nyala, ini duit, ini kada, semuanya itu dilewatinya. Jadi kurang nang duduk di pangkat mau dengan pangkatnya, ini kada lewat aja. Orang nang sugih lawan orang miskin, nang sugih mau lawan sugihnya, nang miskin mau lawan miskinnya, adinya kada lewat. Kada berduit lah orang ini berduit, tapi inya kada mempermasalahkan meliwatinya. Ada nang berpangkat kuat tinggi pangkatnya, kada mempermasalahkan lewat. Nang ditujunya wa anna ila rabbikal muntaha. Tuhan. Bila Tuhan ridha, selesai urusan. Bila Tuhan kada ridha, sedihlah hatinya. Itu aja hidupnya. Ada lebih pada itu. Jadi duduk di sugih kada mau, duduk di miskin kada mau, nyelewat saja. Cari siang malam nang membeca nang mojik nang bedagang payu ya sudah alhamdulillah. Nang kada payu kan apa juga ini asal Tuhan ridho aja sudah coba usaha. Nang sugih asal Tuhan ridho, nang miskin asal Tuhan ridho. Mun Tuhan ridho apa mau dikata iya lekok dan mudahan. Nah bila bujur, inilah kata-katanya, bila bujur nang dituju itu Tuhan, asa hidup di surga. Asa hidup di surga. Asa terus sebenarnya apa? Asa dari mana? Rasa lah. Mungkin orang Banjar namanya nyamat asa hidup di surga tuh, nya kada bisa nyamat R. Kada pasti orang Banjar bisa nyamat R. Saya orang lebih orang nyamat R. Kan jadi paham nah. Jadi kita kada bingung kenapa orang wali itu nyaman, hidupnya nyaman, lainnya diliwatinya terus. Ada kita singgah melihat duit singgah. Jadi apa nama gejolak ke masalah di duit karena orang karena di pangkat singgah, apa nama gejolak di pangkat kena orang ada nih liwat. Jadi jar orang wali Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dunia di tangan kami tapi kada masuk ke hati kami. Berlewat aja. Kenapa? Berlewat dia kendaraan bermotor, ada orang tabrakan, berlewat aja kenapa? Lain dia nang tabrakannya. Berlewat aja. Nah ada kita nih timbah lagi halus diazanakan terus gonol-gonol baca ngangita singgahi. Mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Nah jadi ahli ibadat auzahidan, bahkan orang yang kelasnya makomnya awal sudah menyukuri terus apa yang diberi Tuhan, menyukuri terus ada beranai kada beranai, awal sudah ingat itu hidup berhasil sudah ingat itu gimun kada tahu di Tuhan kedinding masih bisa tertuju, minta dipuji minta disanjung, han kelas tinggi sudah. Awaliman atau tuan guru bisa aja terdinding lawan Tuhan karena mengaku beisil
kenapa? Tauhidnya nang beduhulu masuk lain tauhid, nang masuk nih lain, lalu hati itu diisi dengan yang lain dari Allah. Kan jadi udah generasi muda kita pemulaan nang masuk ke dalam hatinya tuh Allah. Jadi itu nang ditujunya. Mudah-mudahan. Li'anna maqladahum, kenapa jadi yang dituju oleh orang yang sudah pinandu lawan Allah itu tinggi, mulia, karena yang dituju mereka innama huwa, tiada lebih tiada kurang, hanya saja yaitu as-sidqu fil ubudiyah, membujurkan diri duduk di kehambaan. Mengaran hamba pertama kada kawaba apa-apa, dan kedua kada berisi apa-apa, duduk di situ pahaminya kasihan. Nah makan ini duduk di sini rayuannya betuyuk kesugihan mengawai, duduk di kursi sini nah nyaman, bisa satu duduki ke situ iya nang lalu mengaku nang jagau nih malam ini misalnya nang turun paham timpas kajian nih, bisa terduduk di jagau tak? Unda penjagaunya, unda paharapnya, datang malakal maut mati juga. Kalau hendak berkaji taguh di pasang guru juga bang, lah tahan lapar. Amun ada nang melajari nalah, mbah tu pulang terbukti aku gini empat. Jadi kada perlu lagi nukar beres, karena sih kurang duit, apalagi pengantinnya lah. Asal mongkosi diri, mongkosi dini, nah mun dini kada makan beres. Seorang kada makan beres, kurang sedikit. Iwak kada makan, wah lapar 10 tahun dari bapak. Dan belama, ada tuh lah kajian, maka itu bagus tahan lapar daripada tahan tungkih. Tahan tungkih itu jadi tes orang imbah masak parang, jadi imbah orang masak tes akan orang. Wahwa bermula membujurkan diri jadi hamba Allah. Iltisamu azabiha wa takhalluqu bi akhlaqiha wal qiyamu bi huquqillahi fiha. Yaitu iltisam, ada memisahi adab sebagai hamba. Pembantu tuh menghadap ikan melihat-hati kelakuannya. Itu nang bujur jadi hamba Tuhan. Merendah kurang. Tunduk tinggal orang ini sadar. Dan patuanannya makan di kursinya di bawah. Tahu dirinya, orang hinajinya, orang kada bisi apa. Nah, maksud aku perasaannya itu, maksud aku perasaan seorang hamba, nengaran hamba Allah, ya Allah, biar kayak apa aja hamba tadi saya. Ar-Rabbu Rabbu, wa in tanazzal, wal 'abdu 'abdun wa in taraqa. Hamba tetap hamba sekalipun makomnya tinggi luar biasa. Tetap hamba siapa? Hamba Allah. Nah, hanya jadi guru pembantu. Disuruh mengajar di pesantren kada mau lo di kiau utuh. Jeneng abah tungkihakan kayo, jeneng abah tungkihakan kayo kada menyahut. Jadi jernang bini, abahnya anak kita hari ini hanya diangkat jadi guru pembantu, ketahu kapian jeneng laki ketahu aku umanya ternyata bapak galan aku jernang bini jeneng abah pun, padahal roh itu bisa nyiru, bisa garu. Kalau mau dikewutuh lagi, hari ini kewutuh nyaman, mbak jadi guru, kalau mau lagi dikewutuh. Roh cuman kuitan pun, udah bisa juga garu, nyiru. Iya lah. Dan berakhlak sebagaimana akhlaknya seorang hamba. Kada wani baju jumput. Wanilah baju jumput di rumah orang. Kedua nih hanya kada mengakui diberi Tuhan rezeki. Kedua ini mengaku-ngakui pun orang hidup di rumah orang. Hidupnya di rumah Allah. Jadi diberi Tuhan itu kan mengaku-ngakui. Ampun pian Tuhan di hati Jepang itu lah bisa disuarakan lah. Banyak kendaraan parkir di sini. Ampun Tuhan baunya petugas kan boleh. Ada wani baju jumput mun urang pembantu nang bujur-bujur pembantu ya lah betetapas ada amas di selawar petuanan mak menyimpani dan menjulung. Ada wani baju jumput ampun urang ada wani sedikit kedua ini mengakui bonol aja pamit si rumah petuanan ya lah kan minta kena pembantu kada tahu diri tulah kendaraan dipinjami petuanan pacaran boleh jadi jernang lalakiannya nih kono apa rumahnya walah aja jangan tapi nyaring pendas karena ketahuan orang berani aja cukupnya orang tahu pada
unda pendusta bah. Nah ini kan kalau diadep ngarannya ini rumah ketuanan kenapa diakui ya Allah kuno kayak rumah kamu kurang makanan minuman benda berharga semua tapi kita menikmati jadi jar petuanan duduk di kursi kata Pak ikan seperti anakku walaupun ikan pembantu tapi kayak anakku bebas duduk di kursi makan kita sama-sama di meja walau si pembantu tadi kada pernah kawan kalau meja berputar tapi ingin menikmati lawan nih meja berputar coba makan polo meja berputar anak menjumput sudah iwak milan putar oleh kawan di sana berjalan milan tak boleh kacang memutar pulang nih berputar nila langsung enggak karena menjemput jalan pulang walaupun pembantu tapi menikmati tapi kadang mengakui sadar banget diri ini duduk di rumah orang ya kan hingga Tuhan dengan jelas menyatakan nyawa bila kada beradab di dunia unda gampang jangan begana di rumah unda cari Tuhan lain terunda misalnya adab akhlak wal qiyamu bi huquqillah kasyukri semacam pandai-pandai bersyukur udahan nah kita hidup di rumah orang lah ini rumah orang ngarannya ya Allah karena dinyalai orang listrik bila siang matahari ya lah karena malam bulan karena listrik macam-macam jadi rumah orang tadi Pak hidup di rumah orang nah dibari orang sedikit makan dibari orang banyak makan santen begawi misalnya berdagang lah nah berdagang misalnya ada jualan nyata menggawi bini dulu ada duit nah jadi jarang laki lawan Tuhan dulu nih makasih Tuhan makasih selesai sedikit kebanyakan makasih bisa beli ke rumah bini pulang makasih sayang selesai nyamannya hidup itulah entah kena bini nang ya Allah seini aja kah pian dapat mun kada sampai banyak nang kaya ulun harapakan jangan bulik pian meruntuh dada lagi hancur berkeping-keping apa arti bungas lagi mun sudah suara bini kayak itu kada lagi ya kan kalau di pengguluna kurang tuha nangaran kurang tuha tahu bahwasanya bungas kada berarti lagi pola mun sudah tuha tenang kesayangan tadi Pak ya Allah nah itu nang bujur-bujur kan soalnya mudah-mudahan bini-bini bertahan anak hadir nih dan mudah baikan bertahan bini ngukuri terus ya Allah nyaman hidup siang datang udah guru apa nang guru bini ulun kenapa ulun bari 5.000 anak 10 ya nang akhirnya ulun baju juntan nah guru nak ulun tak makan guru ulun kan terpaksa menjuntan boleh gak kada jadi jago terpaksa memperkosa boleh gak kada tapi berdosa makanya pak guru jalan keluarnya guru jujur aja isi duit 5.000 dulu jalan bini 10 kedet mamainya dengan bini berapa jujur aja aku isi duit 5.000 aku nakon nggak ada dan hati aja Pak jujur aja jawabannya jujur jangan madanda kesian mah syukur alama auzahu atas apapun nang Allah bari lawan inya apakah syukur itu ada jadi siapa ada penyukuran belum bujur jadi pembantu maka jurang bahari tahu lah ini orang bahari pasal jadi pegawai Allah Ta'ala bujur-bujurlah kena gaji kamu gonol aja jadi pegawai Allah Ta'ala bujur-bujurlah kena gaji kamu gonol aja mun Allah memberi tapi kamu kada boleh munting jadi bersyukur aja amalannya nyaman aja hidup orang tuh wasabri ala mabtala dan kada pamusangan bila dijulungi orang bala jaka contoh pengelola malam nebulek pengelola ke rumah julungi bini nasi goreng makan malam isok bulik nasi guring nggak ada nasi nih nah, malam isoknya kalah makan bisa-bisa kita nikmat nang datang makan maksudku nikmat itu apa bentuknya seperti dimakan artinya diterima bala nang datang makan juga ini dua-duanya makanan orang soleh nikmat makanan orang soleh bala makanan orang soleh nikmat datang dimakannya bala datang dimakannya nyaman
Kan ada kita nih nikmat datang dimakan bala kada hendak. Kenapa? Ya ada hendak kenapa kada nyaman? Empedu belum tentu mudarat, ya kan? Pahitnya empedu tuh kada tentu mudarat, manisnya madu bisa jadi menyiksa, ya kan? Beracun. Wa mu'adati man ada, dan jangan mengawani orang nang dimusuhi oleh Allah Ta'ala. Jangan mengawani orang nang dimusuhi oleh Allah Ta'ala. Arwah guru seman ujar gila nang datang tuh orang engken, itu heran sih. Ada heran itu bang, kenapa engkennya tuh bang? Tuhan muar orang engken. Jadi sidin itu bukan memuari orang itu, sidin nuruti Allah, Allah kada mengawani, sidin umpat itu aja, kada benci kada. Muar tadi bang, Allah dan orang engken lah. Jadi sidin sana aja. Orang alim tuh datang tapi mengaku diri alim, kada heran sih. Tuhan muar orang alim mengaku alim, datang pelacur dengan penuh ketawaduan, penuh merendahkan diri, itu malah mengheran. Karena Allah merah nih. Orang yang bertaubat. Ada kita menyalahjurahkan. Datang pelacur, itu nanti terima. Jadi kata lillahi ta'ala. Jadi menerima nih kata lillahi ta'ala, tapi lil utuh longor. Wanwalati man walah, dan mengawani orang yang disayangi benar oleh Allah. Nah, kita berulit-ulit orang yang disayangi Tuhan, itu umpat juga disayangi Tuhan. Bapak berulit-ulit tidak pak, cuma fakta aja. Makan bola di saruan para tuan guru lain. Tuan guru tuh sidin tapi gancang mana makan, cuma minta sangue. Kan dikit. Ang dihiga tuan guru, ini pulang manis juga pulang komandaran guru aja. Kada makan kapian tuh, kada aja nang guru, ambil berkat guru lah. Oh, nambah nang gancang dihiga, mengawani berkat saya jalan tuan guru kejam makan. Cukup satu cerita tertulis di dalam Al-Quran, Ashabul Kahfi, Qitmir, seorang seikung anjing yang setia mengawani wali-wali Allah nomor 7, ngarannya Qitmir. Biar ditulis di tas itu lah, Qitmir, itulah pokoknya tas itu biar hilang kayak aja tuh boleh. Itu harapnya Qitmir, ya orang bahari. Coba ya. Kapok mim ya rob ya lah, kapok mim ya rob berarti berarti pok mim ya. Qitmir pengaran anjing nang wabasitun dira'aihi bil wasid law qala'ta 'alaihim lawallaita minhum firara wa lamulita minhum ru'ba. Kahfin. Menjurakannya batisnya di muhara gua menjaga nang betujuh guring 390 tahun guring kasih bangunan, maka bangun jangan guring isukan bangun sore atas hari ya keluar sikong disuruh hati-hati nyawa ke pasar, kita perlu makan, kita perlu minum, apa kada 390 tahun guring umat kita. Wa nuqallibu dzata al-yamin wa dzata al-shimal, Tuhan yang membolak-balik ke kanan, kena ke kanan, kena ke kiri, kena ke kanan, kena ke kiri. Jadi kada sakit belakang nih guring. Wa kalbuhu basitun zira'aihi bil wasid, anjing di muka menjaga. Pas 390 tadi keluar, betul tukar di pasar, menjulung duit, bingung, pedatkan duit yang mana nih? Duit beheri. Sinang menukar ini kan sadar juga dikira sehari aja hanya guring, dikira duit ini kan duit ini ketahu duit 390 tahun masa silam, duit beheri itu pak. Jadi jurang itu kan ayo lagi udah jahat duit ini aja sampai jual. Lalu sampai ke kerajaan, lalu nyebut tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau Tuhan telah memati orang, Allah kuasa menghidupkan kembali orang di kubur. Cukup bukti Ashabul Kahfi. Kalau pang ragu mbah mati ini kan mungkin hidup aja, tuh Ashabul Kahfi. Nah, burung masuk surga setia lawan siapa? Nabi Sulaiman, burung Hud. Innahu min Sulaiman innahu bismillahirrahmanirrahim. Yalah, mana di sini Hud tapi ada nih. Hud tapi ada mana? Kayak aja saya bilangnya kalau jelas keterangan yang doku makan teman datang Hud. Jadi Hud ulun jadi terlambat kenapa perang jaga begaya nih ulun tergoda. Lebihnya gua bener pian. Jadi kan dia tajul ulun pian. Mitihi ulun. Tapi ujar Hud dan Nabi Sulaiman nih bibiniannya itu menyembah matahari. Oh minta jadi Sulaiman di mana? Di sana. Nah kalau beritanya mau bujur selamat semua. Tapi bila beritanya udah sebelah, jangan bahasa Banjar nih.
kirimin Nabi Sulaiman surat, tulisannya Bismillahirrahmanirrahim, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahirrahmanirrahim. Jadi melihat dalam kitab itu kan Bilqis, ya tulisannya orang lainnya Bulqis. Nah, Ratu Bulqis. Isu berkembang bahwa Ratu Bulqis ini keturunan jin dan batisnya berbulu kayak warik. Tapi betul tuh. Jadi dapat surat Nabi Sulaiman, burung ntar naik kesetiaan burung Nabi Sulaiman itu, nang masuk surga. Iya nang lalu suruh Nabi Sulaiman kalau datang kepada kerajaan Sulaiman bilang ada kami perangi di Nabi Sulaiman. Sebelum Bilqis datang, Bilqis kelamnya nih, siapa yo jalan Nabi Sulaiman nang jago-jago di kerajaan sini, nang membawa itu apa ngarannya istana anunya nih, Bilqis tuh ada di kerajaan Anda. Jersikong jin ulun, jersikong ulun. Ada ulama manusia ulun. Sepian jin sebelum pian berbincalak sudah ada istana Bilqis di hadapan dia. Ya. Kabul ada. Sebelum menuju ke kerajaan siapa? Sulaiman. Nabi Sulaiman bikin satu jalanan yang sangat luar biasa anunya, putih mencelang mencorongnya, bersih rapi. Pokoknya ada orang di sini tuh datang Bilqis. Melihat itu pelihatnya Bulqis banyak menyingsing ke baju kada berbulu, artinya isu fitnah kan orang madahan berbulu betisnya jadi Nabi Sulaiman kes itu kada banyak pelihat Bulqis itu banyak. Lalu akhirnya Ratu Bulqis sadar nang diagakakan di mana di kerajaannya baru kejajakannya kerajaan Sulaiman sudah kada artinya. Dikira apa? Banyak sekalinya harap benar jadi Bulqis nih ajajakannya berjalan ke situ aja sudah kalau melawani. Lalu masuk ke dalam jadi jar Sulaiman ini nikah kerajaannya Mak nikah pakajut ka'annahu kikira iya Pak. Nah kikira apa madakan bujur tiak ada masuk akal madakan kada bujur tiak ya ka'annahu kikira ini tuh burung Nabi unta apa Nabi Saleh, samut Nabi Sulaiman juga. Karena pernah bertamu lawan Nabi Sulaiman, fatabassama dhahika, jalan berkenaan Nabi unta, udah stop Nabi Sulaiman. Kenapa? Samut mengatur anak buahnya lagi. Apa waktu di jalanan itu samut ini dalam kurang jadi ketua samut, ketumnya nih. Iyalah, Pendar, anak buah udah Sulaiman dan bala tentaranya cakap lewat. Inya kertahupang kita, kertahu kisah kita, diajak berai. Asik, masukkan. Itu nang tatabas sama wahika, senyum Nabi Sulaiman. Senyum, satu karena menyukuri nikmat paham bahasa samud. Nang kedua, sidin artinya sadar ada rakyat nang kada tegaduhi, ya samud. Untung samut batur, jujur aja hanyar kawin, hanyar betianan, mana-mana pasukan bertanya, aman sudah, hanyar udah lewat pulang. Masuk surga juga samut. Banyak binatang-binatang yang masuk surga, semua karena berparak dengan orang saleh. Berparak aja, enggak apa, ambil duit sidin tuh bang, itu maling orangnya. Bersama bosika. Nah, watarkil ikhtiyari alaih, dan jangan berpilih-pilih bila dijulungi Tuhan tuh terima. Dijulungi nikmat, jangan nikmat tuh makanan di piring makan. Dijulungi bala, jangan bala tuh anak Tuhan di piring makan. Tarkil ikhtiyar, jangan berunum. Kenapa begini? Makan. Entah kenalah laki telah jakalah Habibnya misalnya dijulungi bini nasi putih makan, karak makan, sayangan bini jadi jenang bini kada pemilihan lalu ini nasi basi diantus idin. Istilahnya entah kenanang laki pemilihan lalu dijulungi nasi guring hendak mie guring, dijulungi ayam panggang anak itik panggang, bini seduyuyunya memasakkan itik nasi ayam panggang anak itik itu memang sama itu kan dari Tuhan sini menggerunum, dari Tuhan sini menggerunum. Syukuri aja, makan, nikmati. Diberi kentang makan, diberi pisang makan, munnya kada mudarat. Ya Allah, mun makan kambing kepala sakit, darah tinggi jangan. Bila makan hintalu misalnya, bila orang tuh makan hintalu rabah. Jangan makan hintalu. Oh, pemantang aja. Jadilah suki, tapi pemantang menyeraput. Aku miskin tapi pemakan.
Jadi saruan dulu nyurang ini mau hampir karena sugih ada duitnya, bukan kambing lah kau makan, kalau ayam lah kau makan, ada duitnya tapi kau makan. Ada nang miskin ini saruan mancapnya turun, nyantuk berarti. Jadi mau dipikir-pikirlah, nang sugih banyak pemantang tadi, nyaman aja hidupnya. Di mana nyamannya? Tuhan sayang. Nang miskin tadi bang, nang hantuk berarti juga nyaman juga. Jadi nyaman itu sebenarnya disyukuri. Ujar orang kuta, nyaman di bisa. Ujar orang bisa, nyaman di kuta, nyaman tuh di mana kayak itu? Nyaman tuh disyukur. Bila orang kota bersyukur nyaman, bila orang desa bersyukur nyaman. Amunnya nyaman di kotanya wajar. Serabanya ada. Ujar nang siapa? Orang desanya. Berarti hidup di desa menderita. Ya Allah, nah di kota pula udah nyojar berpikir-pikir nyaman di desa nyojar. Nyaman alami ini bertah. Berarti di kota sedih. Amalannya supaya nyaman, syukur yang memilih. Membesar hidup di kota syukur ya sudah. Sakit-sakit hidup di kota, ya Allah. Ya, di desa kan, udah. Kalau ada yang sakit tuh jangan bersyukur. Mau bersyukurnya Allah lah. Belum jam 9 lagi nah. Teman aja kemendang alakan aja aku membaca. Kenapa ikan menggurunum? Kudu lah berpikir, memahaman ini itu. Adik kan sambil berpikir. Berabah berokok nah, kopi diga, mana kalau nah. Walaupun ikhtiyari ilaih, tadbiri ma'ah dan jangan umpat. Kita itu menyuruh-nyuruh lawan Tuhan. Dari Tuhan sugih dikit ke Tuhan, Joko banyak. Menyuruh mintuh. Kulai nang ada. Ini tadi judulnya tuh. Kulai nang ada. Ketika ada misalnya iwak karing, kita bisa menikmati iwak karing, nikmatlah iwak karing. Tapi kalau ketika makan iwak karing yang tahayal kambing, maka hilang nikmatnya iwak karing. Bongo. Sirang bini. Nikmati ya. Aja hilang bu. Sudah kelihatan. Pas menyalai, takjub. Khatan tarang biar kelihatan dia mana bini aja. Saking hilangnya dah. Masya Allah. Dan paham menjalani ulun mengetapian dia berkata. Wal jawamil muraqabah lahu, dan ketujuh menonton channel Allah Ta'ala muraqabah. Jadi channel Allah Ta'ala ada nak balik-balik. Daerah ini film-film lain cuma terhamit film Allah Ta'ala. Yalah, dawamil muraqabah. Muraqabah itu Allah aja. Ada yang lain menggoda tapi hakun. Anak Allah tadi kan hanya anak menyukuri Allah, anak mengerti Allah, melihat angin banone betiup, daun bergerak, melihat kelakuan perbuatan Allah, hanya Allah menggerakkan. Itu jangan dilihat hatinya. Jadi daun ditonton, Allah nanti jenaki. Itu ketujuh benar muraqabah ngarannya, dawam ngarannya. Wal wuqufi bi babihi, dan ada mau berjauh di lawang rahmatnya Allah. Artinya kada pemutus asaan. Pokoknya masalah kayak apa aja ketoknya Tuhan Allah Ta'ala bisa bukainya. Yakin mau aja Tuhan bukainya. Jaka bahasa beelang telah sandal ada ketokai. Kenapa? Harapan dibukai orang. Jakanya nang istilah abah guru dah guyangnya pohon tujisidin. Ya Allah, gaya apa gencangnya mengguyang supaya gugur buah. Kencangnya lagi jangan buah wariknya gugur. Ya Allah, wal wuquf bi babihi, dan mau tugul di lawang Allah. Kada dibukai Allah tetap menghadangnya. Mau ketoknya taruh Tuhan. Ya Allah, alim makan ulun ya Allah, padahal pembabal benar ngaji, pembabal benar. Alim makan ya Allah, kada mau ampih berdoa aman alim. Mau ja Tuhan menjadda wajad. Siapa tangkal? Siapa sangkal? Labisan taubat tawadhu'i, hatinya selalu memakai pakaian tawadhu. Dada orang tuh nalah ada berisi pakaian mewah, pakaian yang mahal, yang bagus, yaitu pakaian tawadhu. Hatinya tuh dipakainya dengan pakaian tawadhu, artinya merasa kurang harap seorang kada, kurang hebat seorang kada, itu pakaian hatinya tawadhu. Wadillati, dan pakaian merasa hina terus di hati ini. Basyatan yadal faqri, dan dia selalu menampaikan kefakiran seperti sebuah tangan yang selalu ditampaikannya kepada orang. Ada pernah di hatinya ini merasa sugih, ada pernah di hatinya merasa harap dan hebat. Masikan hablar raja, terus berpegang dengan harapan yang diumpamakan seutas tali. Kalau mau melapas lawan tali harapan, kayak apapun gelombang tetap mengharap. Ya, ujar kurang nang menasehati lawan pengantin hanya
jalanilah hidup ini walaupun besar gelombang menerpa hidupmu, terus maju, yakinkan seyakin-yakinnya gelombang itu air juga. Nah itu pikiran apakah meyakinkan seyakin-yakinnya gelombang itu banyak juga. Murtadian, seperti dia berselendang biridail khasyah, dengan selendang takut diumpamakan selendang itu pakaiannya dia. Ila ghairi dzalik min awsafil ubudiyyati wa akhlaqiha. Banyak lagi contoh-contoh dan banyak lagi sifat-sifat akhlak-akhlak seorang hamba. Nah, jadi hati dipakai tawaduk. Jadi punya hati kan dipakai tawaduk, hati itu lalu angkuh. Ya, apalagi dalam pakaian harat lah makanya angkuh. Nah, orang tawaduk biar pakaiannya harat kan apa? Hati ya sudah tawaduk. Nah, paman sodako lah, jangan membalisi paman sidik, meninggal sudah. Maka minta pulang membalisinya lah. Paman sidik pijulak kok jarinya. Sian. Dikasih begini dulu lah, insyaallah. Kita jam 9 sudah, Sabtu pulang kita akan datang. Ampun dan minta ridha dunia akhirat. Mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah, dan mudah-mudahan kita kada bosan duduk di kehambaan. Dan jangan bosan duduk di kehambaan, artinya mengaku kada bisin apa-apa, kada kawa mendawi apa-apa. Walaupun godaan hingga menyelaput, tapi tetap setia dengan duduk di kehambaan. Dan selamat berita. Wallahu a'lam bishawab.